Oke teman-teman, bertemu lagi dengan saya Lutfi Rahmadi dan selamat datang di Lifetech Review, sebuah channel yang membahas tentang lifestyle, teknologi, dan review. Kalau teman-teman ingin mengikuti terus perkembangan channel ini, langsung saja klik subscribe. Oke, kali ini kita dengan sebuah produk Pioneer SSD. Ya ini produknya ya. Ini Pioneer SSD, jadi sebuah SSD mereknya Pioneer. Kalau teman-teman agak asing mungkin kan SSD kok Pioneer, biasanya kan SSD itu mereknya WD atau Seagate atau Samsung, SanDisk. Nah kalau Pioneer kan audio biasanya. Nah nanti saya ceritain ya kenapa. Dan ini Pioneer ini perusahaan Jepang kok teman-teman tahu. Jadi saya sebelum membeli produk itu saya searching dulu di Wikipedia. Saya buka Wikipedia. Kemudian saya baca Pioneer Corporation itu berdirinya tahun 1938 di Tokyo. Jadi ini adalah perusahaan lama, otomatis ya nggak mungkin ini produk yang jelek atau produk yang main-main. Jadi nggak mungkin ya bunuh diri untuk memperjelek namanya. Dan di Wikipedia juga saya temukan dulu Pioneer pernah membuat Blu-ray juga, Laserdisc, jadi memang pernah membuat storage tapi memang untuk audio. Dan baru kali ini dia mengeluarkan SSD, jadi ini untuk penyimpanan data komputer. Oke, kita buka ya. Jadi ini nggak kalah sama Samsung gitu kan, Samsung Korea ya. Kalau ini Jepang, Pioneer. Ini saya taruh, ini boxnya ya, kita buka, isinya cuma ini aja, nggak ada buku panduan gitu, jadi hanya SSD. Jadi nggak perlu ya saya unboxing kayak biasanya. Jadi cuma gini aja karena isinya cuma SSD doang. Dan ini ringan banget. Ya ini nanti bisa dibaca ya, di sini tertera bagian atas ini Pioneer Corporation Tokyo Jepang. Ini ada tulisannya di sini Tokyo Jepang. Walaupun ini dibuatnya di made in-nya ini Taiwan. Ya biasa ya, jadi perusahaan kan kadang-kadang memproduksinya di negara lain. Seperti saya punya micro SD Samsung kan Korea, tapi made in-nya itu Filipina gitu contohnya. Oke, jadi ini SSD ini ringan banget jika dibandingkan dengan harddisk yang 2,5. Ini ringan banget, bisa melayang ini. Kalau kita bawa ini bisa melayang nih, tapi ya jangan dilempar banget ya. Kalau dilempar banget takut jatuh, baru soalnya. Ini saya beli 1,4 juta, tapi 1.435.000 apa ya, 1.425.000. Kemudian saya dapat cashback dari Tokopedia 10%, jadi saya bayarnya sekitar 1.200.000 sekian gitu. Jadi biayanya apa, 1,2 jutaan saya dapat 1 tera SSD. Nah ini kalau kita apalagi kita bandingkan sama ini ya. Nah, ini berat banget nih yang harddisk yang zaman dulu, tapi ini 4 tera ya. Ini harddisk yang 3,5, ini berat. Kemudian bagaimana dengan performanya? Ini ketika teman-teman membeli, ini ketika teman-teman tancapin ke komputer itu nggak kedetek biasanya karena SSD baru atau harddisk baru. Jadi teman-teman harus klik kanan pada My Computer, kemudian atau My PC, kemudian pilih Manage. Jadi buka Windows Explorer, bagian My PC itu diklik kanan, Manage. Nanti di sana ada Device Manager. Device Manager? Disk Management atau apa ya? Nanti saya screenshotnya saya lampirkan di samping. Nah di situ akan ada pilihan nanti. Ketika pertama kali deteksi ini harddisk baru, ada pilihan MBR atau GPT. Itu bisa pilih aja GPT karena itu tabel partisi yang saat ini populer. Jadi termasuk Windows 10 pun pakai GPT, jadi bisa pilih itu. Jika itu nggak muncul juga, nanti bisa klik kanan di bagian
bagian yang saya lampirkan di samping ini. Di situ nanti bisa milih GPT atau MBR, kemudian di format, misalnya formatnya NTFS ya, itu bisa. Baru ini bisa dideteksi dan bisa dipakai. Kemudian untuk performanya bagaimana? Ini akan saya coba menggunakan ini untuk membandingkan ya. Ini saya punya Orico Dual Buy. Jadi ini enclosure yang pakai kabel USB, nanti saya tancapin ke komputer. Nah, ini saya masukkan ke sini. Ini saya tancapin SSD-nya, kemudian ini saya tancapin juga hard disk-nya. Jadi nanti ini akan saya benchmark cepat mana antara SSD Pioneer atau hard disk Seagate. Jadi nanti teman-teman akan saya tunjukkan di samping ini screenshotnya. Yang ini sekarang SSD Pioneer, kecepatannya sekian, kemudian yang ini sekarang hard disk Seagate, kecepatannya sekian. Jadi teman-teman bisa membandingkan. Ini enggak saya live ya, soalnya saya komputernya belum ada untuk recorder screen record, jadi biar simpel saya model screenshot aja. Oke, mungkin itu aja dari saya untuk unboxing dan review SSD Pioneer ini. Wah. Oke, kali ini video saya itu saja. Kalau teman-teman suka dengan video ini, silahkan klik like, dan kemudian bisa juga klik subscribe dan nyalakan loncengnya. Atau mau tanya-tanya atau nulis komentar silahkan, atau mau nge-share mungkin ini video bermanfaat, silahkan di-share. Sampai jumpa di video saya berikutnya. Pioneer loh ini, Pioneer Tokyo, Jepang. Perusahaan audio loh ini, sekarang bikin SSD, keren-keren.